misg y miloedd a ddaw dim cysur o wen di eithriad sy'n rhy brysur ac hwn yn nawr fod fy amser prin yn mynd yn segur mewn. Da iawn, Iolo. Mwch o mewn yma, canol. This is a piece of yes. Da iawn. Yn ti, Estyn. This is Da iawn. Gan i fod i si wedi wneud y berffaith. Ar dderchog. Gwych. A ti wedi wneud e. Ti, lacio fo. Rei, beth ti'n neud fo fo nesa wan? Ti'n angos ti? Lycian i hanner, twistio fo ia. A neud cwlwm yn o. Neud cwlwm. Fel oedd nain i ddystalwm. Di rhaid i roed dŵr yna o cyn mynd gwlau beth. Droi bresben coes. Bu o mi erioed. Awn am droi bresben coes. Droi am droi Bu o mi erioed. Awn am droi Awn am droi Droi Awn am droi Dyna lle di fyraf y buom ni erioed Awn am droi Awn am Na Awn am I Awn am Dyna lle di fyraf y buom ni erioed Awn am droi Pyr sydd yn gyson gyr y misg y miloedd a ddaw dim cysur o wen di eithriad sy'n rhy brysur ac hwn nawr fod y amser prin Aio Ben watch out, Roy, watch out, Roy. Oh, my, Wallace, my. Oh. Wel, slofa lawr, na ti.
Wel, sôn ac e. Mewn y sa. Yay! Ar y baciau. Ar y...